Hello everyone. Good morning, good afternoon and good evening. Sob manu ke moi la channel te welcome kuri ase. Aji la video te hoise koile alag inia bi nohoi, hoile bi moikhan laga family major te aro moikhan la staff major te ekjon manu laga birthday thakise, etu karne apni khan ke etu laga moikhan kina celebrate hoise, etu apni khan la osor te olop short pra video ani di ase. Etu karne apni khan bi please pra kon kon sai ase, please pra like, share, subscribe kurina last tak sai dibi de koina apni khan ke sob manu ke request kuri ase. Aro etu la video te moikhan bishi dance bi kurise aro gana bajai kena enika enjoy kura time te, like, YouTube laga guideline pra moikhan laga video te copyright olai jaise, etu karne moi video te ki gana thakise etu mute kuri di kena moi upload kuri ase. Etu karne video toh bishi khas bi nathakibo pare, hoile bi please pra apni khan understand kuri di kena sai dibi de koina, moikhan kina enjoy kuri ase sai dibi de koina apni khan ke etu janai di ase. Aro moi ekta apni khan ke kotha kobole mon ja toh etu ase, apni khan moi ketia start kurina YouTube khuli kena aise, etu din pra moi ke support kurina, bishi support kurina etia tak bi ahi ase. Etu karne apni khan ke bishi khushi pala etu janai di ase, aro future te bi enika support kuri thakibi de koina apni khan ke bi etu request kuri di ase de. Aro kinia moikhan enjoy kuri ase, apni khan bi sai di, sai lobi please last tak. Moi apni khan ke kotha ekta kobole pahori jaise. Moi last video te kobole thakise hoile moi pahori jaise. Ekjon duijon manu para moi ke hudi thakise, YouTube te video kina upload kuri, nohole toh YouTube toh kina monetize kuri koina na, ena hudi thakise. Aro Facebook toh kina cholai koina bi hudi thakise. Hoile bi moi Facebook la idea toh nai, moi Facebook toh nocholai na. Aro YouTube la bi iman manu nishina toh najane, hoile bi moi ki jani ase, apni khan ke bi ekjon ekjon ke modot kurina moi bi koi dibo. Apni khan moi ke Instagram te moi ke DM kuribi. Moi laga Instagram la username toh Aliva Official koina bi thakibo, aro Aliva Ang koina bi thakibo. Etu bi apni khan moi ke DM kuribi, moikhan ekjon ekjon ke modot kuribo. Aro moi bi najane bhal se toh na, hoile bi moi ki jani ase apni khan ke bi etu kobole, aro ekjon ekjon ke modot kuribo koina etu apni khan ke bi koi di ase. Aro video toh, next video toh aro moi bhal bhal anibole try kuribo. Apni khan bi please pra moi la video toh last tak aro support kuri thakibi koina apni khan ke bi etu koi di ase. Aro moikhan sob manu logote next video te log kuribo de koina apni khan bi etu janai di ase. See you and bye bye.